Non pen hong kebarpo, netum sop abiri nangpaklang lapo. Hello guys, lapu ke ne nangpaklanglo di ho. Puta ne nangpaklanglo di guys. Tangte. Pu pen chengponlonang, ne pu e beng velong bo. To, to, to. Jo, pu henlo jo. Netum abari lo. Theklong ma theklongle jo. Pirthe akramsap adim lo dak ke. To, pu pen dam pangchengponlonang ko de. Pilo. Oh yes, coming. Lalo. Jo. Theklong. Hoi. Romsan arong lo ke. Labang e Hidipi arvo, Hidipi. Theklonglo. Lais Rongsam, Rongsam arvo chinilo. Lake Tharve Menphru avo. To, te lapu pen pangchengponlonang ho de. Lake he ho. Rongsam, Hidipi, Arni, Thengpi. Kethepo pulo lake, yo. Chalonang, theklonglo di. Nokjir arvo lo lake, Nokjir arvo. Chuta chumi he. Talo. Pu pen pangchengponlonang kinang. Lahai ta sop ta ne bari side delo. Lapen auto filter kenam bang dopik. Si. Hidipi arvo ta nangtheklonglo. Rongsan arvo ta theklonglo. Tharve Menphru arvo ta theklonglo. Tangte ne hem pen le kelang pangchengponlonang ho de. Lalo jo, netum hem a-gate. To, ante arlo le damnang ho de. Halak ye ho, nepei lo. Nepei, pe kechok. Ke, lalo jo, ne hem. Theklonglo. Lake ne hem lo. Lapu, jo, nepei, pe kechok. Ante ha pu pen ne, Tharve arong kelang pangchengponlonang ho de. Lahai ke ho, Tharve arong lo lahai ke. Chinilo la sop abin pluplo so thengpi si. Chinilo. La ta lo jo, thengpi thelo la ta. Ke lake, ingki kedo thengpi. Ahem lo dak ke. Lapen chinilo. Arlo lutpon le pangchengponlonang ho de. Te. Lalo jo. Netum hem a-gate. Lahenlo. Arlo lutpon chengponlonang. Pu ingting rak bon jo. De. Pakarponlonang. Tangte arlo damlonang ho de. Lahenlo jo. Netum hem a-room lo. Langme ma langno ma ho, guys. Puta lo jo. Puke dak ke ne room lo. Ne room ki adim. Puta lo jo. Puke ne ong room. Pulo jo. Jo, theklonglo. Hem prit, lo prit, tadmi dak si dolo. Pulo pangchengponlonang de ho, kelang dam he. Konat lo ho, lake ho. Jo. Kelang pangchengponlo theklonglo. Te to de.